Asifani, sinamasiko ahlukene. Singabantu asifani, sinamasiko ahlukene. Ngoba usiko lomZulu ngela nelomXhosa, ngoba usiko lomXhosa ngela nelomTswana, ngoba usiko lomZulu ngela nelomTswana, ngoba usiko lomZulu ngela nelomLungu. Singabantu asifani, sinamasiko ahlukene. Singabantu asifani, sinamasiko ahlukene. Wow, ngixelela mhlekazi, ngihlala ngangini. Wow, ngixelela mhlekazi, ngihlala ngangini. Wow, ngixelela mhlekazi, ngihlala ngangini. Ngoba inkomo ngakithi, imbongolo, ngoba inkungu ngakithi, ihashi lona, ngoba imbuzi ngakithi, inja yona, ngoba inyoni ngakithi, imfene yona. Ithi inyoni iyadliwa, ayidliwa. Wow, ngixelela mhlekazi, ngihlala ngakini. Ngoba inkomo ngakithi, imbongolo yona, ngoba inkungu ngakithi, ihashi lona, ngoba imbuzi ngakithi, inja yona, ngoba inyoni ngakithi, imfene yona. Ithi inyoni iyadliwa, ayidliwa. Sanibonani bafowethu. Kalo zonke nje la enikhona ukuthi mhlambe kufinyelele iphimbo lami njengoba ngikhuluma na njengamanje nabangibonayo ke la abakhona bengibone khona. Lo onibingelelayo uMasokadlane, ngiwubonkosi ngelokuzalwa wakwaKhumalo. Ngidabuke eBabanango, ngigaqwe zigodi ke ngoba ngidabuke esigodini sakwaKhelekehle eHwanqane la engikhulele khona. Okuningi ke bayangazi ngoba iyona ndawo engikhulele kuyona. Bafowethu, ngila ngokwe-CD yami, ngicela nje support kakhulu izinkalo zonke bafowethu. Ngiyazi ukuthi uma sekuthintwa igama likaMasokadlane, hayi, iBabananga yonke ime ngeenyawo, nayo iNquthu ngeke ngize ngiyikhohle ngoba ongikhaya ba. Ngiyacela bafowethu ukuthi nisukume nkalo zonke, niwuthenge umculo wami, nithenge umculo okuwuwona. Amafoni ngizowashiya futhi kuyo i-album yami, kodwa ke ngicela ukuthi ke umuntu uma efona afone ngenhloso yokwakhe, agxeke la agxeka khona ngokuhlonipha nangomqondo ukuthi mhlawumbe ukhulile emqondweni, ngoba abanye begcina sebenza okungalungile, lokho asikuthandi. Ngidlulisa ukubonga kakhulu osengaliphutha ukuthi mhlambe ngikushiye lokhu. Ngidlulisa ukubonga lapha le ndoda engisebenzisana nayo engaze ngisesemzimeni kuze kufike namhlanje ke sidonsana nje kunzima. Ngizokubeka cace lokhu ukuthi ngibonga ubhuti lapha uThamsanqa wakaSibiya. Yebo, singasebenza ngendlela ezahlukene uma kusesemsebenzini, esibizana wonke amagama omsebenzi ukuthi wonke umuntu enjoy into ayenza ngaleso sikhathi. Bhuti uThamsanqa wakaSibiya, ngiyohlezi ngibonga kakhulu ngoba uyena othatha umsebenzi wami wawubeka kuleli zinga engikulona. Ngenye imini ngiye ngifikelwe izinyembezi ngoba mhlawumbe omunye umuntu wayengeke aze abe naso isandla sokuthi athathe umsebenzi wami awubeke kuleli zinga esikulona njengamanje. Ngalokho ngithi sotobe isandla sedlula ikhanda, ngiyabonga okwenze kumina. Ngedlula abafowethu-ke, ngiyacela i-support. Kunalo mkhuba osuwenzeka kakhulu-ke la emculweni kamaskandi-ke kubafowethu esinabo endimeni. Wonke umuntu wazi ukuthi uma efika la emculweni ufuna azi ukuthi fanele ngikotele bani mhlawumbe ukuze ngithole igatsha lokubambelela. Hhayi, never, asisebenzi kanjalo. Mina nginenkinga yokuthi-ke mhlambe-ke kungenzeka mhlambe-ke kufike umfanyanyana-ke noma mhlambe kukhona-ke iy'nkulumo engiyitholayo-ke mhlambe engeke ngize ngixakise kakhulu ngalokho. Omunye umuntu uyayithanda mhlawumbe uma ngabe efuna igama lakhe livele kahle kubantu, echofane negama lakho. Kuzokwenzeka ngoba bona badume ngokuthi uma ngabe engathandi kahle ngawe, azi ukuthi fanele uthuke i-micro ngaleso sikhathi. Hhayi, mina ngisebenzi kanjalo, never. Umfana uma sengikhulumela ushidi, ngiyayifikela mathupha kumfana, angithumela ukuthi mhlawumbe ngizolinda isikhathi sokuthi ngiyorekhoda, mhlawumbe uzophendula kangcono. Cha, angikhulisanga kanjalo. Bafowethu, angikho lapho kakhulu. Ngibonga nje kakhulu i-support, bafowethu. I-CD yami ngomhla ka-15 May izobe itholakala, inengoma eziwu-12. Isha laqala lasho uvala. Ngokwesihloko, bafowethu, isihloko se-CD yami sithi Imbongolo. Isihloko se-CD simnje kanjalo futhi akukho kusazobuye kushintshe. Ngibonge nje kakhulu iy'nsizwa zonke engisebenzisane nazo, engeke ngize ngikhohlwe, mhlawumbe ngeze ngayidawula ngamunye ngamunye, kodwa umuntu osebenzisane nami uyazi ukuthi ngiyohlezi ngimbonga. Ngibonge le nsizwa kaKhuzwayo ewuMadliwa, umfana engimkhulisayo njengamanje, naye ukhona futhi endimeni, ngizombona futhi naye ey'nsukwini uzodedela uma sewadla, ngizobe khona lapho. Lokho kusho ukukhula, futhi lokho kusho ukuthi mhlawumbe kungenxa yakhe futhi ubaba uSibiyalo ngeke ngimkhohlwe. Angizilokhu ngiphindaphinda into eyodwa, bafowethu. Ngiyabonga, ngicela abantu besukume beme ngenyawo, bethenge i-CD yami ibabanango nenquthu. Ngiyazi ukuthi hhayi, sibambene bomkhaya, ayidibane kwi-CD, bafowethu. Mangimkhombe emabhodweni.